Na tongtong do hita mandok mauliate tu Amanta Debata, ndang marnabosan hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Ai di pangiringanna do, tu hita do hita marpangidohon, asa tung anggiat dipasahat, dipatulus sude di angka na sinangkapan ni rohanta. Tarlumobi ma di ulaonta di bagasan las ni roha di bagasan partingkian on. Songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami. Sonang malela na gabe, i na malo amangboru ate. Langsung sonang malela na gabe ma na pasahaton nami. Dison hami, ro do hulahulamuna marga Panjaitan, pasahathon tangiang nami marhite on angka ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Asa tung anggiat antong tu joloan on, di hamuna sude amangboru nami pinompar ni sonang malela na gabe i, sai dilehon di hamu angka hahipason songon i nang angka ganjang ni umur. Tarlumobi ma dilehon hagabeon na nilehon tanganmuna, sinur dohot angka pinahanmuna. Asa tung anggiat antong tu joloan on, adong na laho sipangkehononmuna di tonga ni angka keluargamuna, di na laho patureturehon di angka pinompar naung pinasahat ni Amanta Debata tu hamuna. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on, asa dohonon nami ma antong songon hata ni na matua. Asa tio ma antong non i angka aek ni bondar, tio ma antong aek ni sumur. Sai siganjang ni umur ma hamu sude amangboru nami, pinompar ni sonang malela na gabe i, huhut ma antong hamu sitorop pinompar. Asa sahat ma antong solu, sahat tinogu tu Tigaras. Dung sahat hupasahat hami tangiang nami marhite on ulos on, sai sahat ma hita tu panggabean, jala tongtong hita diramoti Tuhan. Amang pande nami, baen hamu ma na hombar tusi, botima. Di tempat ma jo. Di tempat, di tempat. Di tempat hita muse, di tempat. Di tempat, unang jo kaluar. Adong do pasahatonta. Songon i nang muse hita saluhutna. Jadi amangboru nami, pinompar ni sonang malela na gabe i. Dison hami songon di angka pangidoanmuna, mangido tangiang hamuna tu hami hulahulamuna marga Panjaitan. Pos rohamuna raja ni amangboru, pasahathon hami di jongjong hami dison. Dison ro do hami hulahulamuna mamboan ulos na ganjang dohot sitorop rambu di tangiang nami, di pinta nami tu Amanta Debata. Asa tung anggiat antongan ganjang umurmuna amangboru nami, songon i nang dilehon di hamu angka hahipason. Asa margogo hamuna di na laho mangulahon angka na ringkot di tonga ni angka keluargamuna, tarlumobi ma di tonga ni punguanmuna sonang malela na gabe i. Emma tutu. Dison di haroro nami hulahulamuna, mamboan di tangiang nami marhite on angka ulos na ganjang dohot sitorop rambu on. Asa dohonon nami ma antong songon hata ni na matua, loman silinjuang, loman so binaboan. Tung tu dia pe hamu raja ni amangboru nami mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaoran. Emma tutu. Di hamu pande nami, baen hamu ma muse na hombar tusi. Tetap, tetap di tempat, tetap di tempat. Iya, horas. Adong dope sian hita da hahang bona. Mariaia jala marlas ni roha do hita di ulaonta silas ni roha di bagasan partingkian on. Dipaloas Tuhan dope hita boi marsipadompahan. Mangulahon angka na uli angka na denggan i. Tangiang marsitangiangan hita tu joloan on, asa tung anggiat diulahon angka na marragam i. Boi dope hita ulahon jala mariaia hita. Disi di hamu raja ni amangboru nami, di na ro hami hulahulamuna, mamboan tangiang nami marhite on angka ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Parhitean nami do tong tu Amanta Debata, asa dilehon Tuhan di hamuna dapot angka na niluluan, jumpang angka na jinalahan. Suang songon i nang angka pinomparmuna raja ni amangboru nami. Asa dohonon nami ma antong songon hata ni na matua i, andor halumpang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur na matua pairiiri pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Amang pande nami, baen hamu ma na hombar tusi. Sahat ma tu boru suhut, bere suhut. Tarlumobi ma di hamuna raja ni amangboru nami. Boru ni amangboru nami, boru na burju, on ma i ma boru ni suhut. Tangkas do i taboto raja ni amangboru. Molo di laon ni angka ni hulahula i, hamuna do, molo ndang diurupi hamuna di angka hulahula i, olo do sipata ndang tarulaon ni hulahula i. Ibaen adong hata ni na matua na mandokkon dinding do na gabe pangunsandean, lage do anggo na gabe hundulan. Hulahula do pangama pasupasu, boru do na gabe pangulaean. Ima tutu, Tulang. Di bagasan partingkian on tarida di raja ni amangboru dibaen hamuna tu hulahulamuna, i ma Sonak Malela na gabe i. Di tangiang nami ma tong tu joloan on, sai dipargogoi Tuhan ma hamuna. Songon i nang di angka pinomparmuna nang tu joloan on. Sai dilehon Tuhan di hamuna di angka habisuhon. Asa marbisuk hamu tu angka ari na naeng ro. Di na laho paturehon mangurupi di angka hulahulamuna di angka ulaon na marragam i. Di na ro hami raja ni amangboru, pasahathon tangiang nami marhite on angka ulos siganjang rambu dohot ulos na ganjang. Pintapinta nami ma tong tu Amanta Debata sai dipasahathon Tuhan ma i. Asa dohonon nami ma tong songon hata ni na matua i raja ni amangboru. Lomak tong nang silinjuang, lomak so binaboan. Tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Asa sahat ma tong solu, sahat tinogu tu Tigaras. Dung dipasahat hami tangiang nami marhite on ulos on tu Amanta Debata, sai sahat ma hita sude tu panggabean jala horas horas. Ima tutu. Amang pande nami, baen hamu ma na hupartusi. Sude ma hamu boru nami, bere nami, ibebere nami. Sonak. Bere do ibeberemuna. Di na laho mangido tangiang sian hami hulahulamuna marga Panjaitan. Dison nga jongjong be hami hulahulamuna marga Panjaitan pasahathon di angka pangidoanmuna i raja ni amangboru, di tangiang nami. Asi ma roha ni Tuhan, sai marbinege ma ni Amanta Debata. Sai dipasahat ma tong di tangiang nami on, asa sehat-sehat sude angka boru, bere, ibeberemuna. Asa adong muse marsogot raja ni amangboru di na laho mangurupi hamuna di angka ulaonmuna, ulaon na marragam i di tonga ni keluargamuna marsada. Asa tung anggiat antong di sude angka boru, angka beberemuna, dapot na niluan jumpang na jinalahan, gabe na niula ni tanganmuna na di balian, sinur-sinur angka pinahanmuna na di huta. Ima tutu. Asa tung anggiat antong adong tabuanmuna, adong pangkeonmuna tu angka ari-ari na mangihut. Songon hata ni ulos na ganjang on, songon i nang sitorop rambu on. Asa dohonon nami ma tong songon hata ni na matua i. Asa urat ni nangka ma tong tu urat ni hotang. Tu dia hamu mangalangka, bere, ibebere dohot boru ni Sonak Malela i, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Sian hami pande nami, baen hamu ma na hombar tusi. Tu dia dope, jadi na tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhanta. Diramoti jala didongani do hita, boi dope hita di bagasan marlas ni roha di bagasan partingkian on. Jala dilehon dope hita angka gogo dohot angka pingkiran mangulahon angka siulahon, angka silas ni roha. Tarlumobi ma di hamuna sude angka pinompar ni amangboru nami Sonak Malela na gabe i. Tangkas do i taboto amangboru, di ulaon angka na marragam i, ulaon angka silas ni roha, ulaon angka na marhugot ni roha, rap mangulahon do hita raja ni amangboru. Anggiat ma tong tu joloan on dipargogoi Tuhan hamuna, asa margogo hamu tu angka ari na marsogot di na laho mangulahon angka ulaon i. On ma tong paingotonku ma tong tu hamuna raja ni amangboru nami pinompar ni Sonak Malela na gabe i na mangulahon angka ulaon na marragam i. Songon ai ma hamuna, unang marnaloja hamu, raja ni amangboru paihuthon rura i. Unang marnaloja hamuna patureturehon angka pinompar ni Sonak Malela na gabe i. Asa marhitehon i antong dapot angka silas ni roha, denggan-denggan sude angka pinompar ni raja ni amangborunami Sonak Malela i. Asa tingki anggiat tong tu joloan on pe tongtong dilean angka na ringkot di tonga ni angka keluargamuna. Songon i do nang di angka pinomparmuna, dapot na niluluan jumpang angka na jinalahan, marbisuk i sude dilean Tuhan. Asa marhitehon i ma antong angka silas ni roha dapothononmuna dipasahat Tuhan angka keluargamuna. Dison raja ni amangboru, ro ma hami antong pasahathon tangiangnami marhitehon angka ulos na binoannami tu hamuna, i ma ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Asa siganjang ni umur hamu sogot tu joloan on, huhut hamu antong angka sitorop pinompar. Asa dohononnami ma antong songon hata ni na matuatua i, raja ni amangboru. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe pinompar ni amangborunami Sonak Malela na gabe i. Ala unang tangkas hubereng hami hamuna marsipaolooloan. Asa sahat ma antong solu, sahat tinogu tu Tigaras. Molo dung pasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tu hamuna raja ni amangboru, sahat ma hita sude tu panggabean, jala horas-horas, jala diramoti Tuhan. Di hamu amang pandenami, asa hupasahat hami ulos na ganjang on, baen hamu ma na hombar tusi. Boti ma.